Mi oedd yn had yn arfer deud stori adeg y Pasg am Owain Jones y Gelli. Mi oedd Owain Jones yn dipyn o giamstar ar holi'r pwnc, yn enwedig gyda phlant. Fisoedd cyn y gymanfa bwnc rhoddwyd holwydd oreg catecism ar fywyd Iesu i'r plant, ac ar ddiwrnod y gymanfa mi oedden nhw'n gofyn cwestiynau iddynt. Gofynnwyd y cwestiwn hwn, pam fu Iesu farw? Atebwyd yn ddwys gan y côr o leisiau plant, bu farw Iesu dros bechodau'r byd mwyn i ni trwy gredu ynddo gael maddeuant a bywyd tragwyddol. Yna, dechreuodd Owain Jones gusanu gofidiau gan ddweud, wel, dyna ni blantos, mae'r cwbl nawr ar ben. Estynodd ei het a'i tharo ar ei gorin, ochnidiodd o mae'r Iesu wedi marw. Gwisgodd ei got gan ei bychu, does dim mwy i'w ddweud. A cherddodd i gefn y capel a'i ben yn ei blu yn ara deg, gyda phob llygad wedi ei hoelio arno. Agorodd y drws fel pe bai ar fin mynd allan. Yna, yn sydyn, clywyd llais merch yn gweiddi gan dorri ar y distawrwydd llethol. Ond Mr Jones, mi gododd o yn do. Ar hynny, trodd Owain Jones ar ei sawdl a chyda gwefr drydanol yn ei lais dywedodd, wel, do y mechan ni, fe gododd o yn do. Felly, fe gawn ni fynd ymlaen gyda'r hanes.